Ẹ kú déédéé ìwòyí gbogbo ọmọ káàárọ̀ òjíire nílé lóko lẹ́yìn odi. Adérónkẹ́ ọmọọba náà ni olórí ìkànnì òye Yorùbá. Lónìí ohun tí a ó máa gbé yẹ̀wò ni ọ̀kan lára àwọn òwe Yorùbá tó pa báyìí wípé lákàǹláká kò ṣeé làjà, ọmọ éégun ò ṣeé gbéjó. Lákàǹláká kò ṣeé làjà o, ọmọ éégun ò ṣeé gbéjó. Lákàǹláká ni kéèyàn kẹ́sẹ̀ kan rọ̀ kó fẹsẹ̀ kan sílẹ̀, ṣé ẹni tó wá fẹsẹ̀ kan dúró ṣó lè máa làjà bí? Òwe yìí kọ́ wa wípé ká máa rọra ṣe ohun tágbára wa ò bá ká, ká má ṣe o. Ká má sì gbà kí ènìyàn kankan, ẹ̀dá alààyè kankan kó tì wá láti ṣe ohun tágbára wa ò bá ká. Ká mọ̀ wọ́n ara wa, ká ṣe jẹ́jẹ́. Ìmọ̀ràn ara ẹni ohun gidi ni o, ẹ̀kọ́ ńlá sì ni. Òwe ìmọ̀ràn mi lèyí o. Lákàǹláká ò ṣeé làjà o, ọmọ éégun ò sì ṣeé gbéjó. Ẹ jẹ́ ká rọra ṣe, ká má kọjá àyè wa, ká má ṣe ń tá lágbára rẹ̀, ká má sì gbà kéèyàn kankan tì wá láti ṣe ń tá lè ṣe. Ohun tó ní kálukú bá lè ṣe ni kó ṣe. Ẹ má jẹ́ a kọjá àyè wa, ká rọra ṣe ní pẹ̀lẹ́. Kò ní jù báyìí lọ lórí òwe wa tòní. Ire lójú owó rí, ó dìgbà kan náà.